Kote zong i la ngaihte khawng in ah nakpi takin i nuntakna hong zo ahih manin ah na zak mun un hong zo ding ahih man, hehpihna tawh Pasian thu mah na zam un pen unla, kitot kiselna hi lo in ah, ei i va pau hang zong a kikhel lo ding thute khawngah va kitak lahlah se lel lo in ah, Pasian tawh ei kizomin nasep hanciamin Pasian ei tavuan hong piak teng a zozo ding Topan thupha hong pia ta hen. Lawhsapna i cih pen na khat hanciam a va lawhcin zawh lohna pen lawhsapna hi lo ahi ve. Lawhsapna takpi pen a kisam lo thute a lawhcinna pen lawhsapna hi. Na ciamteh uh tua pen a kisam lo thute ah, being successful in the things that don't matter is being unsuccessful. A kisam lo thute ah nung lawhcin uh leh leitungah mi vangsia pen, mi lawhcing lo pen hi ding na hi ve. Facebook ah mi kiselna khawng nang tawh kisai lo. Mi dawng lulu khawng nang lawhcin kul lo. Mi lawhcing teng koko khawngah lawhcing pen uthuai lo ahi ve. Tua sang mi koko a lawhcin pen uthuai zaw e. Lawhcingte koko sang maw? No koi ut zaw? John Wesley te khong thugen a minthang mahmah Pasian in zang. A thugen laitak paito a maisu khawng om e. Tangthu a kinunget kik ciang Pasian mizat pa langpangte ci kithei lel e. A hun lai bel thupi kisa mahmah mai thei uh ve, a va su ngamte. A vengte kia ka suk ngam hong thuk vet kei khong ci lala mai thei. A eng tangthu in thu hong gen ding e. Tangthu in a gen ciang tua Pasian mizat pa, tua Pasian ompih pa langpang hi lel e, amau kitheih khakna. Nainganzi a Pasian a zat pa langpang ma om thei. Tua ahih man nang tawh kisai lo thute ah na lawhcing kei in ci-in ah, thupha hong paih nuam ing ei. Ei pen a kisai lo, a thupi lo nate a lawhcing thei lua e. Denin siapa in hong gen in ah, TikTok pan dollar ngah na hih kei leh na lamlam kei leh ci zong phamawh khol lo mai thei. Ahi zongin ah John, sanggampa John Siamte dan khawng in ah kha khat in ah YouTube pan, a tul a US dollar khawng ngah na hih leh bel, go for it maw. Sanggampa John Siam bang nakpi takah antang a thu ngen a Pasian kiang YouTube idea ding ngen ahih ciangah Pasian in pia in a man tun Topa thupha tawh nuntakpih thei e, a YouTube bek zong. Ken amah ciamnuih in, Topa nong piak hi mai inteh, nang a baih lua. Tua Kawlte kiselna teng ngai din, hohbi, hohbi ci a dollar ngah ngah ding bel baih lua lel ci e ken amah kiangah. Ken zong hih thei ning, a kik ciang ken zong Kawlte nainganzi kiselna teng ngai ning in ah, hohbi, hohbi na ci ning ci e. Amah nuih cih tak nui in ah. Ka cihnopna ah, social media khawng zong na lawhcin nading, Pasian tawh na kinaih dinga Facebook, Instagram, TikTok ten hong huh ahih kei leh nang tawh kisai lo ahih manin ah, tua lamte ah zong na na lawhcin loh ding uh hong deihsak ing ei. Pasian awzak mun khawng na lawhcing unla, Pasian laptoh theih ding khawngin na om leu cin, tua hileh Topa in hong nusia lo ding ahih manin ah, tuate khawng deihsak thu hong gen phapha ing ei maw. In ah, mi pawlkhat in ah, Sia aw, Pasian deihna ka nuntakna bangci theih ding ka hia ci. Zani a gen bang a leh, na taksa mahmah uh Topa ding piakhia leu cin, na lungsim uh kikhel a thaksuak ding cin uh a, Pasian deihna le a hoih thute bang hi hiam cih thei ding hi uh teh ci. Lai Siangtho in hong gen pen maw, kipiakhia masa inla, thumang dingin kiluikhia masa inla, Pasian zahtak ding kiluikhia masa lecin, tua ciang Topan hong zatnopna hong hilh inteh a ci e. Ei a pen kipiakhia nai lo in ah, bang ai tam hong zatnopna ci masa e. Hillsong khawng, ei miten thupi sa mahmah in ah, Australia khawngah pai leu cin maw, tua worship leader minthang mahmah na cihte uh pen kum khat kum nih sung khawng khauhual zial a, cable-te zial a om phot e amau. La kisinkholhna va pai un, mi mai-ah ding kha nai lo e kum khat sung khawng. Tua ciang amau kiniamkhiat ciangah Pasian in zattak sa pan. Tua ahih manin ah, a kisam thute ah na lawhcing un, Topa ding na kipiakhia leu cin Pasian deihna thei ding na hih man un ah, zani a i gen, tua ciang hi henla, tuni a i sut ding pen hong tuam mahmah leuleu kha in cin, ahi zongin ah Lai Siangtho sunga thungaih pha pente lakah, a ngaih belte lakah khat hong sutpih ding hi. Matthai a lian 5 pan 7 pen mualtung thuhilhna, Sermon on the Mount kici in ah, Topa Jesu a zui nuam mi piangthakte a dingin ah Jesu in ah kei kumpi gam ah na nuntak nop leh, kei ukna nuai-ah kei tawh kithuah a nungta ding na hih leh hih bang hi, na lungsim puak ding zia ci-a Topa Jesu in a hilhna hi ei aw. Piangthak lopi, Jesu nei lopi a tuni a kong gen ding teng na zuih sawm leh ngah lo ding. Piangthakte a ding ei, tuni a ka gen sawm pen. Khristian gamtat hoih pen na pianthak kei a Kha Siangtho na neih kei leh zui zo lo ding, tukpih ding, pua zo lo ding. Na up kei leh maw, mi piangthak lo khat na hih leh maw, Topa Jesu in mualtung thuhilhna, biakpiakna pia ding na pai ciang na sanggam khat tawh na kisukhe leh kimaisak phot unla, tua zawh biakpiakna pia in ci. Piangthak lo khat in tua zui zo dek lo ding ahi ve. A muhdah pianpian a mai-a tut leh amah nung a tu ding ahi ve. A tua ci pianpian i om hia? Mualtung thuhilhna pen Kha Siangtho nei. En pen kei mihing mawkmawk kici thei e. Ken ka gen zel pen na piangthak hia ci, piangthak mah ci leh mihing mawkmawk hi lo, mihing dang tengin a neih loh, piangthakte bekin a neih Kha Siangtho nei mihing hi te ci. Tua ahih man mihing mawkmawk hi lo, Kha Siangtho nei, Pasian deihna bangah a nungta zo ta dinga hatna, thahatna Kha Siangtho hong kipia khin ahih manin ah, Lai Siangtho kammal zat bang dunamis maw, Greek pau a dynamo i lakna kammal e. Tua a vangliatna sungah Kha Siangtho tengta, Pasian deihna bang nungtasak zo ding Kha Siangtho tengta ahih manin ah, tua bang mite a ding bekin ah mualtung thuhilhna kigen ahih man, tuni-in na piangthak nai kei uh leh nang a ding hi lo. Ahi zongin ah hehpihna tawh hong piangthak unla, Topa sungah hong tualbual leucin a nop dan, si leng la vantung kingah ding, leitungah la Topa ompihna a nop ngaungau, a khum ngaungau pen kingah ahih manin ah, piangthak lote bel hong ki-eng lo phot ahi ve. Siang gen leng ka pianthak ma-in ah number 4 khawng zong ahi ka hih manin ah, leitung nopna a cihte uh pawlkhat kia ding khomkhom tuak ka hi ve. A siang gen leng a nop, a tawptawpna nop i sak mana hih hi nawn loin, a nai thuak loh nading khawng kihih kita in, leitung nopna a cih uh ciang, leitung nopna gei, leitung ei lei kigen theihsakna hi a ci nuam ka hi ta ve. Ahi zongin i pianthak le maw, si leng la vantung kingah ding, leitungah la Topa ompihna, Kha Siangtho ompihna nuam mahmah kingah ahih ciang, tua zah vala pen a enhuai om nawn lo hi leuleu. Matthai a lian 5 pen lut ning in ah, Tuiphum pawlpi pan hong kikhawmna mui a, pawlpi ka cih ciang na khualui uah Kawlgam ah Tuiphum ahi. Ok, lungdam ei, lungdam ei, na khutung na khiatsak un maw. Tua kong cihna pen Sia En No, Sia Pi En No i dissertation, Birmingham University pan a PhD a lakna, tua amah i dissertation a dal 206na a mualtung thuhilhna i Zo lai in ah a kiletna na om ahih manin ah tua pen hong sim nuam ka hih man hi ei aw. Kua teng in ah Sia En No na thei uh tam ka cihnopna dan hi ei. Siapa, Sia Pi En No let lian hi lo in ah, aman a min thei nawn kei ing in ah, sia khat i, aman hong lak hi in ah, ahi zong amah laibu sungah om hi in ah. Den a i simna ah, khalam ah dangtak a kisa mite pen thupha ngah ahi hi ci ve mawte. Hih, tua a gen nop pen, hih i Zo la pen in let kha sa ing in ah, Sia En No laibu pen ah hih dan ang let hi ve aw, na ngai dih uh, Zo la lunglutna om uh leh. Laukha liangvai laidip nemte, sian in ham bang huai ci e. Sian in ham bang huai ci e. Sian munah a muang ding ci e, ci. Laukha liangvai laidip nemte, sian in ham bang huai ci e. Sian in ham bang huai ci e. Sian munah a muang ding ci e. A dah a kapte Pasian hehnem ding ahih man thupha ngah mi ahi hi cihna munah, mim bang thum a lawk bang taute, sian in lum bang sung ding ci e. Sian in lum bang sung ci e, nunnop damtui luan ci e. Letsiam na sa uh hia? Tua zawh ciang a lungduai mite, a lungnem mite Topan thupha pia ding hi, a ci, leitung luah ding hi a cihna munah, sinthu nang bang a diahduaite, sian in tong a ciam ci e, sian in tong a ciam ci e, simlei khuam bang luah ding ci e. Khum ka sak dan ka sim khak a. Tuate hong hilhcian nuam ka hi ve. Khatna dingin ah, Topa a dinga Malaysia ah a nungta ngam khangno, a nungta vilvel, na kim na pam a nungta kei zong nang Pasian lungkimsak nuntakna, a nungta nuam, vantung la tang dinga, leitungah la Topa hoihna a zek kha nuam, Topa tawh kithuahkhop nopna a ngah nuam na hih leh na tavuan masa pen khalam dangtak kisa den in hong ci nuam ing ei. Maw. Khalam kihatsak ngei kei o. Kikhasen sangsak ngei kei o. Khalamah gilkial a kisate, dangtak a kisate, vantung luah dingte hi ci a Topa Jesu in ah. Khalam picing na kisak a, khalamah bangmah kisam nawn lo na kisak hun hun pen na tuk ni hi. Ahi zongin ah Topa aw, tu zingsang ka thawh phet pan nang nung ompih kei leh, den mah ciang ka phone ka let ma nangawnin nang tawh ka kiho khit kei leh ka ta den zak dingte hoih lo ahih man, ka nasepna zong ka pu pan bang hong genkhum ding thei lo ka hih man, tun nang nung kithuahkholhpih kei leh kei a tuk ding ka hih manin Topa setkan khat zong hong nusia ken aw ci-in ah dangtak den lecin Topa din nungta zo ding na hi ve. Khalam hatna khawng mi nung kisak theihpih ngeingei uh le pen a tuk ding uh hi ta. Topa Jesu in ah gilkial den un. Laukha liangvai, laidip nemte, sam sianin sam bang huai ci. Kha thu ah liangvai na kisa den sin dih, Pasian sam den ding na hi ve. Dangtak lo na kisak hun hun pen Pasian na sap nawn loh hun na hi ciang kiphasak mahmah ta. Siang gen leng na thunget loh pen na nasep man hi lo hi, zan a zong kong gen khit. Hun na ngah loh man hi lo. Hun ngah lo takpi hi lecin Facebook a tu man kei ni teh. Na kiphatsak man ahi ve. Pasian lo tawh hi thei na kisak man ahi ve. Ai ang cancer natna maw, ai ke uplasi te nung man maw, thongin maw, kesin dih, Pasian na sap kei tak leh a tua vevet pen hong kimat ma-in sam lecin hong kem thei Pasian hi. Cancer na neih ma-in sam lecin hong kem thei Pasian hi maw. En pen i tuah ma sam loin i tuah khit nunga sam i cia gamla sa zel e. No zong sum deih man bek a hong hopihte na ngaih khol loh pi uh. Pawlkhat bang gen lo dah mai ni mate. Ung khak na veng. Be nung hopih pi uh. Pasian maw nang tawh kikhawlkhawm nuam e. Amah na samsam lecin amah nang kiang ut lua e. Topa Jesu in Johan lian 15na, "Abide in me," kei tawh hong kizom un. Tua kizom a cih pen a gui a hiang zong hi thilthial lo, a kungpi ah tua a hiang neu ngiungiau a va kibatte na thei uh hia? Mawte, a va kual ngiungiaute, tua bangin ah kei tungah hong kual un a ci e Topa Jesu in ah. Tua hi leh gah na suang ding uh hi. Khalam picing na kisak hunhun tuk ding. Kei zong khalam ka kimuan hunhun tuk ding. Khat veivei hong pakta tamzah khatah hong pakta het lo zong om. Ahi zongah kei tuate hangah lungdam ka hi ve. Tuate hangah lungdam. Bang hang hiam cihleh amau om kei le kei ahi thei takpi kisa kha ding in ah. Hong langpangte hanga ken nisima Topa aw, tuni na min hong daisak ken aw ci-a Pasian sam ka hih man. Ka sap lai sung teng Pasian in hong kem ding ahi ve. Ahi hang thupi na kisak a na sap ngam nawn loh hunhun bel na galte gualzo inteh. Khalam na dangtak gige un maw Kuala Lumpur te. Tua dan a na dangtak gige uh leh a zenzen in Donald Trump in pemta la nawn kei a, Albanese government Australia hong cing nawn kei a, kumpi dang hong pemta deih lote hong hat zawk ngeingei le zong, Kuala Lumpur pen i lamphum nading ahih leh zong na dangtak tawntung le Pasian tawh na kithuah lecin thonginn sung pan ka lungdam hi, ka lungdam ngaungau hi a ci sawltak Paul i lungdamna Kuala Lumpur zong Pasian hong pia thei e. America, Australia tungah hell i pai sang Kuala Lumpur pan vantung zuan leng tawntung a dingin manpha zaw hi. Maw? Tua ahih manin na dangtak tawntung un. Pasian mizatte zong en leucin maw, a dangtak tawntungte hi. Billy Graham pen Pasian nasem lakah a minsia lo pawla kigen hi. Pawlkhat in bel gensia nuam teitei ciang a theology tua ci, a Pasian thu kaihzia tua ci cih ciang bek mah in a gensiat thei uh pen. Hang numei tawh khatvei zong minsia ngei lo e Billy Graham. Sum tawh zong minsia ngei lo. Mi stadium dima, mi dima thu gen pai ve. Amah bek tawh numei khat mawtaw sungah tuang ngei lo. A zi ahih kei leh. Tua zah kikem zo pa pen. Min interview bawlin, nang bang hanga Pasian nung zang ahi a, hih zah lawmlawm a cih ciang min pen, sikan ka neih manin tua man hi ci dinga sak uh le man. Ken zong lamdang sa vantung ka tun ciang Topa kiang dong ning ci. Kiniamkhiat dan. Ei pawl hileh, ang gen ning e. I sangkahna zong kibang lo in ma. Khong ci. A Korea boih, Kawlgam boih, Philippines boih, India boih, US boih, Aussie boih, kisai lo. Topa zingsang sima dangtaka a samte Topan zang e. No. Na dangtak tawntung lecin. Billy Graham in bang gen hiam cihleh, kei maw thanem lo mahmah. Thanem lo mahmah. Gina lo lo mahmah. Setkan khat nangawn Pasian nung taisan ngeingei le tuk ding ka hih man gina lo lua ka hih ciang Topa setkan khat zong taisan ken cia samden ka hih man. Topa nong kem hi ci viau. Tua senin Pasian na na sam dih uh. Siang gen leng maw, na sap ma nangawn a ong samin ciang gen khin e man. Pasian pen en i sap ding a ut lo khat a en kai a kaih khiat suk ding a tua ti ve ho. Musician te na heh kei un la. I drum bang sung cih leh Pasian hong kum deuh leh kilawm bang sa leng kilawm pawlkhat in. A tua dan hi lo ai maw. Na sap ma nangawn a nang kiang a om nuam a hong samin nang kiang kong nai ding hi a ci Pasian e. Tua Pasian deih in na dangtak tawntung un. Kuala Lumpur te tua hileh Topa dingin ah nungta zo ding hi uh teh. A nihna dingin ah Topa mai-ah na mawhna kisikin na na kap tawntung in. Midang mawhna mu thei lo kei inla, nang kimu inla, Topa, kei maw mi pawh min hong gensiat ciang maw, khasia ngeungau nawn lo kei ve. A cil bel khasia dektak. Tun bel pua zo mahmah ta Topa thupha tawh. Bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho ka simsim ciang Topa nong phawksak pen maw, tua hong gen siasiaten na mawhna kei theih zah theih leng gen nuam tak un te ci. Na ngaihsut teng Pasian in thei. Hong gen siasiaten thei lo. Tua teng thei lai leh a gen nop uh tamtakin te maw. Ahi hang tua zah i ginat loh a thei Pasian in hong it ngeungau ahi cianga, amau gensiat khawng tawh kilungkham hi nawn lo e maw. Tua hang ahi lai-a gen, Topa, kei nang mai-a mawh lua ing. Cing lo tak lo hing Topa. Cing lo tak lo hing. Nisimin Topa kiang na cin loh lam na pulak lecin, aman a cing ang bawl ding ahi ve. Cing a kisate cing lo ahi ve. Khristian biakna ka neih kha ka lungdamna mahmahte lak khat maw. Biakna dang khempeuh hih dana kigen thei ding ahi ve. God help those who help themselves. Pasian in amau le amau kihuhte huh hi ci-a biakna dang teng kigen kha khin ahi ve tua takah. Ahi zongah Khristian biakna Jesu ka Pasian ahih khak ka lungdam dan maw. Bang hang hiam cih leh, amau le amau a kihuh thei lote huh Pasian nei ka hi ve. Za hia tua? Amau le amau kihuhte Khristian Pasian in huh hi lo a, amau le amau kihuh thei lo ahih manun Topa nang lo tawh ci-a lawk bang taute Topan huh ahi ve. Tua cin Pasian na na sam tawntung sin dih uh. Pasian ngai in ah mim bang thum unla lawk bang tau sin dih uh. Sian in lum bang hong sung kei tak leh, nunnop damtui hong luan kei tak leh hong kamciam khit hi. Na tau lohna sawt ta hia? Na haksatna mi kiang na tau hang khiatna om lo pia? Amau leitung vantung a khut a tawi lo pia? Leitung vantung a khut a tawi. Gen dan dang khatin tawh gen leng, leitung vantung i boss pa. Leitung vantung i CEO pa kiang na tau sin dih. Na tau ma nangawn a hong ngak khin ahih ciang Topan lumbang hong sunga nunnop damtui hong luan ding hi maw? Tua hi via kiniamkhiatna i cih, zana i gen lut kik pak leng. Kiniamkhiatna i cih maw? Topa kei nang lo tawh bangmah i thei ngiat lo. Ahi zongin nang nung om lel ah, nang pha na sak peuhpeuh ka hih theih loh peuhmah om lo. Nung koihnopna tantan ka tun zawh loh om lo cih pen kiniamkhiatna hi. Hong cing kik ning zana i gen dan, te ei bangmah hi lo cihte pawl kiniamkhiatna hi lo. Mau le mau ki-en en nuntakna hi tua. Pasian en lo nuntakna hi tua. Nena Jeremiah pen nung pai kik pak uh dia hehpihna tawh. Jeremiah pen Topa muangin a bah, a bel cih pen ah, ei pau a kilet, a kammal kilet kim zo lo in ah, Mangpau pen i en kik mai dia. Blessed is the man who trusts in the Lord. Pasian a muang mi pen thupha ngah ahi hi. Whose confidence is in him. A confidence pen, a kimuanna pen Pasian tung kinga ci vio. Na telkhelh loh ding uh maw, Kuala Lumpur ten mi kisa thei, mi kiphasak i cih leh a kimuang kibang lo ahi maw. Kisa thei, kiphasak i cihte pen amau hi thei kisa, hi thei lulu. Pau le bang, tuate ciangciang. Amau theih ciangin zong thei ni e. Amau hih theih ciangciang. Ci putput te pawl ci ni. Ahi zong a hih lai-a gen pen maw, tuate hi lo. Confidence nei mahmah. Interview pai le zong, palikten tuak vat le zong, lauh bawl khunkhun a mit khawng tai kei hi lo. Nong hiuhiau thei. Confidence nei mahmah, a kiphasak maw hi lo. Bang hang, a kem Pasian muang ahih ciangah mi mai-ah ling lo maw. Palikte hon hong mat sawm ciang na confidence mahmah sin dih uh, 50% bang senpi khin ding ahi ve. Maw. Tua pen ei le ei kimuan man hi lo. Vantung leitung a bawlpan hong kem ahih man, Godfidence hi a Mangpau ah. Pasian sungah kimuang hing. Kei mi nuai a om den ni, Pasian hong bawl hi tuan keng. Kei Pasian sungah kimuang hing. Tua pen kiphatsak nai lo ahi maw. Ei hong bawlpa muanna hi aw. Aman tua ding ang deih e. Joshua zong maw, kei bangmah hi lo pi, Mosi nungzui maimai a cih dek le maw, peuhpeuh. Hat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in, kei na Pasian nang tawh kong om hi ci. Ei mite in tua dan Joshua kimu le maw, kiphasak si lawmlawm ci dih. No, Joshua kiphasak hi lo. Amah bang hang a hangsan. Amah bang hang a mi mai-ah kun lo. Amah na Pasian muang. Amah Pasian mai-ah kun ahih ciang mi mai-ah kun lo e. Na khukdin unla, Pasian mai-ah nisim a khukdin na hih leh, mihing mai-ah na khukdin tak leh, Pasian mai-ah na khukdin kei leh, mihing mai-ah khukdin ni teh. God confidence. Topa thupha tawh Melbourne a Tuiphum pawlpi lian penpen a thugen a pai khat a ka hi a. Amau nipi ni khat a mi 6000, 7000 bang kikhawm. Mega church i cihte maw. Ka din cil bang ka khe khawng ling dek zel. Mi na tam luai ciang a. A kisial a kong gen hi lo. Tua tak khawng ka va pai theihna pen, ei, India pan a khuata khat pan kikhangkhia ci duaiduai leng pai thei lo ding e. Mangkang Pasian nasem dangte tawh tutkhop ciang thu khat peuhpeuh hong kup uh leh en zong ei theih ciang mah kum suk pah. Na vun uh a kang man a pil zaw hi tuan kei uh teh. Maw. Pasian in hong khuak piak tek zang ding hang a, i neih Kha Siangtho la kibang a. Tua ahih man Pasian hong theihsak tek mah kikum ni ci a, i kikup ciang um aw sang na muang bilbel uh e. He hai geuh cih ding lai lo deuh mate. A kiphasak a ka gen hi lo, i biak Pasian in ah amah a muangte Topa'n hong kem ka cihna hi. Tuiphumte Lai Siangtho sangin a li vei lai hilh a pai ta ka hi ve. Master te. Tua ka va hilh khakna pen a dang hang hi lo in ah, ni khat Australia gamah evangelism hih ding dan, a lunglutte tentan om ding ci in ah, lungdamna thu gen ding dan, Pasian nusia khinte kiang lungdamna thu gen ding dan, Aussie gamah tuma kum 20 sunga mi million 11 in Khristian biakna taisan ahi ve. Tuate kiang lungdamna thu gen kik ding dan tentan om ahih ciang kei zong ka va pai leh, Whitley College kici Tuiphum College te sang siapipa tawh va tukhawm kha. Na kiang ua tek tawh hih na kikum uh ci ciang ken kum pah ziahziah lel. Hong dot khempeuh dawng pah ziahziah lel. Ei mi pawlkhat hi leh, he, nang kiang a, nang a taktak a, a lungsim a om pen nang na vun kang ahih ciang zahtak in, vun kang cih maw na zahtak ding ci tuan lo hi Pasian in ah. Amau Kha Siangtho a sen sang zaw deuh kipia ci bang hi lo e. Maw? Kua i ta, a Lamka lama thugenpa Lalngaisang a, Scotland a pai ci la, innte hoihsa thei lua ahih cianga, Pasian aw, ko minamte hong it na cih hang amau themkhat it zaw deuh ni te ci dan deuh pian maw. Tua dan hi lo. Ken amah a va simmawh hi lo. Ahi hanga kei hong ompih Pasian pen in amau zong bawl cih thei ka hih cianga, ahi lo tantanah kei le kei ka va kisimmawh kul lo a ci ka hi ve. Pasian in hong piak teng mah va gen. Tha ngah lua, na email hong kha ko ci. Email pia, a zing ciang ko sangin la lai hong hilh in ci. Tua dan nung deuh le khat vei hong pai ni, va pai, nung sem suak dia ci. Nung sem suak kei ning ahi zongin ah, subject kei hilh ding na deihte, kum khatin bangzah vei hiam hong pai kiaukiau ning. Pasian in ka kep ding pawlpi hong pia ahih ciang kici e. Mangkangte hong zolna khawng a kinial hi de pai. A kiphasak a kong gen hi lo ahi maw. Zomite Pasian zong Mangkangte Pasian mah ahih man, amau tua ciang a tun thei Pasian ei zong tun thei ka cihna hi. Maw. Kong pai ma deuh in ah Asian Centre for Christianity Australia te, Australia gambup ah Asia Pasian nasemte kimuhkhopna tentan hong piasak uh e. Khangthakte kiang lungdamna thu gen ding dan ci. Kei va gen peuhpah, amau mipil ngen tu ka zum lua. Ka nu cih dan le peuhpah zeuzau ci na. Va gen pah ziahziah lel, mi nungsam ahih cianga. Lungdam pah ziah. Pawlkhat bel kiphasak zong sa kha mah unteh. Ahi hang a kiphasak a i hih hi lo a, Pasian in la, lau kei in la, hang in, oh. Be strong, thahat in. A thahat ding, a lau lo ding hong sam Pasian e. A meidawi ding hong sam Pasian hi lo pi a. Malay pau khong kihta keng. Ci un la, siam suk gawp lel un la. Palikte nung mat sawm ciang Malay pau, bla, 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 ci suk lel lel cin. A um maw sang senpi bilbel dei maw. Mawte. A kal a piante tawh na kimu ciang Tamil pau deuh. Ni pai ni la khong ci suk gawp man la. Bik suk gawp mang suk lel lel cin. Upmawh sang senpi toto bilbel mai thei hi. I Pasian in ah, hat in la hang in. God confidence. Pasian a muang a, a kimuanna Pasian tungah a nga, amah le amah kimuanna hi lo maw. A kimuanna, self confidence hi lo ahi maw ka gen. Nang le nang kimuanna hi lo. Ahi zongah na muanpa Pasian muang lua na hih ciang tua in ah lungnopna, lungmuanna hong pia pen hi ka gen. Tua in leitung hong nawksak ngam pen hi ka gen. Sia Cin Do Kham te khawng in tua nei uh ahih cianga, mawte, khamtung pana leitung na nawk uh e amau. Amau special tuam Kha Siangtho nei lo pi a. Amau special tuam Pasian nei lo pi a. Ei zong tua mah a nei hih manin ah, tua Pasian muang, tua na muanna bangci lak ding, tua Pasian muang na hih bangci lak ding. Zingsang na thawh cilsim a, Topa nang na om kei le ken tuni zo lo ding, nang ci a. Pasian na na sam tawntung lecin kiniamkhiatna man tua hi hi. A sawt lo ta hia? Sawt nai lo maw? Tua zawh ciang a thumna ding Pasian a dingin nungta nuam na hi uh le maw? Na lungduai un maw? Kung fu khawng na kisawsaw kei un maw? I veng teng hih tuak lai vek kong pai maw? Na kikung fu na uh. A man hia? Thuzak nei kai maw? Hia, a lungduai mite leitung luah ding ci-in ah Topa Jesu in ah. En i theih dan a hi kei, a kiphasakte, thau khawng a man zote, a kithupisakte hi leitung luah ci nuam leng kilawm ei ve maw le. A galhatte hi leitung luah ci nuam leng kilawm ei ve maw te. Ukna khawng a buluhte in leitung luah hi ci nuam leng kilawm. Ang Topa Jesu in tua ci peuhmah lo. A lungduai mite in leitung luah ding. Hih lai-ah kammal leh hoih ka sak dan. Sinthu nang bangah a diahduaite sian in tong a ciam ci e. Sim lei luah ding ci e. Sinthu nang bangah, nang khawng na thei lai uh hia? Thei lai maw te? Gua tawh kibawl a maw? Tui sungah duai dikdek. Tua bangin na lungduai sin dih uh Pasian na muang manun. Topan thupha hong piak kei tak leh. Ken en zel e. Leitung tamai, sorry, Kawlpau thei lo na mu le history ka cih nai maw? Tangthu ka cih nai e. Ka zawlpa ka phin dek le na om lo i cia sia kam tawng ho phin phei ding kai tam. Leitung tangthu en leucin. Galhang tuamtuam, galhang tuamtuam hong khang. Alexander hong khang, Napoleon te hong khang. Galhang vive khang. Si uh e, mangthang uh e, kuaman amau bia nawn kei e. Ahi zongin a kisimmawh, a lungduai singlamteh a khai pen uh tun mi billion 2 val a mai a khuk din e. Thautang khat zong a tawi lo, namsau khat zong a tawi lo, Jesu kum 2000 pai khinta, mi amah mai a khuk din a tamzaw e. Sinthu nang bang a diahduaite in sim lei luah ahi ve. Heh phangphangte pawl khawng sawt khan lo ding na en leucin. Nainganzi bang na kimawl nuam taktak uh le nainganzi ngian khat hong hilh ning ei, lungduai cihtakin lungduai lecin sawt dam pen ding na hi ve. Na galteng sih khit ciang nang a pil luat a na tu lian luan dingin. Thu teng tangthu nang deih dan a kai ding. En tua ciang mi khangthakten a mansa dingin pil tak eu ci ding. Sinthu nang bang a diahduaite sianin tong a ciam ci hi. James Russell Law kici America te i nainganzi politics laphuah siam. Amah laphuahte pen nainganzi la hi na. Aman amah laphuah a poem khatah hih dan a na gen hi ve aw. Truth forever on the scaffold. Wrong forever on the throne. Thuman i cih pen kinawl khin tawntung. Zuau i cih pen tokhom ah tu tawntung. But the scaffold sway the future. Ahi zongin ah a kinawl khin pen in mailam ding hei a. And behind the dim unknown, a kimu thei lo khuamial meilum kai ni niai nuai-ah stand and God, Pasian dinga keeping watch, keeping watch above his own. Amah mite en gige, en gige hi ci. Tulaitakin zuau in gualzo a batte hang Pasian lamah pang na hih nak leh na lung na duaisak lecin Pasian amah mite en a, tua kamtam kiphasakte Pasian a muk uh a huk hun hong om ding e. Pasian kiang na ap lecin vantung leitung a bawlpan thuak zo nawn lo a, a ban hong kaih ciang maw, nunnop ngah tuan kei uh he. Ahi zongin a lungduai mite, sinthu nang bang a diahduaite sianin tong a ciam ci e. Sim lei luah ding ci e. Mahatma Gandhi in hih mun la a maw, India ang pai kikin galvan zat vet lo ang kiphinin maw, tuni dong India ten gampa ci uh e. India suaktasak. Hih mun la Topa Jesu thuhilh a India suahtakna, thuhilh la India suahtakna lakpi e Mahatma Gandhi in. A haksa a batte hang a lungduaiten leitung luah takpi ei maw. Na boss te khong nung cih hun om mah inteh. Zong Pasian min tawh maisak unla na lungduai dih uh. Maipha ngah pen zong hi thei hi hang. Sinthu nang bang a diahduaite sianin tong a ciam ci e. Dena i genteng hong khuikhawm ning inah zawhna lam hong manawh ta ning. Atheist i cih ciang Pasian um lo cihna hi a. Ahi zongin ah Francis Schaeffer in bang gen hiam cih leh Khristiante nangawn practical atheist kisuak thei hi ci-in ah, gamtatna tawh kisai ah Pasian um lo mah kibang thei hi ci. Tua aman a gennopna bang gen hiam cih leh meeting vive khawng tawh vai kihawm, thu kikupna tampi tawh vai kihawm, tuate a deih lo hi keng man mah. Ahi zongin a zenzenin Kha Siangtho om lo hi leh i pawlpi makaih zia leh i nisim nuntakna hih danin gen ni. A zenzenin maw, thu Pasian um lote na man henla maw, i Pasian om lo hi henla, Kha Siangtho a om lo hi leh zingciang na nuntakna kilamdang dia? Zingciang na nuntakna kilamdang dia? Kilamdang lo ding ahih leh nisima Kha Siangtho tawh nungta lo na hi ve. Na telsiam uh hia? Kha Siangtho om lo ahih ngeingei a, tuni-a na ni na hun zat banga zingciang zang thei lai ding na hih leh bel Kha Siangtho tawh hun zang lo cihna na hi ve. Tua hanga Francis Schaeffer in ah tua teng hong theihkhiat cianga hehpihna tawh kum 2 kum 3 sung kuaman kiangah huhna hong ngen kei ning, Pasian bek tawh vai hong hawm ning ci-a, nisima Topa nang ka kisap uh thei teh ci-a Pasian a sap leh Pasian a kisapna bangbang uh a sik e. Ei Pasian um i kicih hang nisima Pasian i sap kei leh Pasian um lote tawh i kilamdanna om lo a ci nuam ahi ve. Nisima Kha Siangtho tawh nungta lo na hih leh. Abraham Kuyper kici Lai Siangtho siam luai cianga Denmark te hia Holland te hia khat in ah Prime Minister nangawn a zat liang pa un ah, a zo dek hi ta ka hi maw, na cim lua tu leh na telsiam un maw. Aman Lai Siangtho hong sim cianga biakinnpi pen dei thuma kidei ahih cianga Jerusalem biakinnpi pen a masa pen Gentile-te thungetna mun, van a va zuakna uh maw. Topa Jesu in biakinn a sum a van a va kizuak pen a deih lo hi masa lo in ah, Gentile-te in thu ngen thei lo lianga Gentile-te thungetna ding mun a van va zuak uh hi ci a heh luai ve Topa Jesu. Tua zawh ciang Judah-te thungetna mun om a, Jew-te thungetna mun om a, Israel-te. Tua khit ciang siangtho pen mun siampipa bek lut theihna om ci. Abraham Kuyper in tua mah bangin ah ei zong i nuntakna mi khempeuh in a muh theih ciang om a, a thuk zaw deuh a i zi le tate bekin a muh theih ciang om a, hang Pasian bek bekin a theih, midangin a theih ngiat loh. Biakinn a kineih khem thei e mawte. Inn sungah zong pawlkhat i deih bangin kaih thei e maw. Ahi zong Pasian bek tawh i om ciang kineih khem om thei nawn lo e. Kineih khem om thei nawn lo. I lungsim tawng hong muai cianga la sa ta leng zong i lungtang pan i sak kei le man thei ahi cianga kineih khem om thei nawn lo. Tua vevet pen maw, na lungsim sel sese kei inla zingsang simin, Topa, kei hih bangpi hing. Nung nutsiat lailai le suk lo ding ka hih pan nang hong nusia ken aw, ci-in ah Pasian na na sam dih. Kineih khem sese kei inla Pasian mai-ah zuau phuak nawn sese kei lel inla, Topa, kei hih bang hing, nang hong kisam ing, na ci tawntung dih. Jacob tangthu ka gen pen tamin na za lo khin ta uh hia, kong gen kik dia? Kong gen kik ning maw? Jacob pen Pasian in thupha pia a, a khang tangthu a khelna pen maw, ken hoih sa lua ka hih ciang ka paina teng a gen cim lo e. Leitung khempeuh a mu, vantung khempeuh a mu, na khempeuh a thei Pasian tawh hong kibuan in ah, mi pawlkhat in Pasian hi lo, vantung mi hi lo maw ci. Tua bel dam a i kisel nop le kisel thei in ci-in ah, hang Jacob in tua thu a pian khit ciang, ka mit in Pasian ka mu a si lo ci. A kilaipih pan thei zaw mai inteh ci ni maw ei sang. Tua ciangin a khin bawl ni. Ei sang a mun a om pan Pasian ka mu a ci, ei ciang a mun a om pa gen um zaw phot mai ni na. Ka gilo luai. Vantung leitung khempeuh a mu a thei Pasian in ah thu dong in ah, na min bang hiam ci zen hi viu. Pasian dot ding buangin Thupi lo na sa uh hia? A dotna hang pen maw, Jacob kiangah tua kammal a kidot tawp pen mittaw Isaac a pa a khem lai ahi ve. Upa za thupha, upa thupha deih ahi cianga, u pen thupha deih ahi cianga, a pa va khem le a pan, na aw la Jacob a bang e, na khut ka long le la Esau a bang e, na min bang hiam a ci le ka min Esau hi ci. Tun na khempeuh a mu, a mit a taw lo, a ihmu ngei lo, Israel cingpa ihmu ngei lo Pasian tawh kimu ta, khem thei nawn lo. Na min bang hiam a ci le ka min Jacob, zuauphuakpa, mutpu, mi hi themthumpa hing, mi hi lemlum, Kawl ngian, India ngian, Zo ngian teng a gawmkhawmpa hing. Ahi hang a suk zaw deuh ka sungpa ka pu Laban in ung na ngian sawnsawn lai cin. A hihna pulak ciang Esau ci nawn lo a Jacob a cih ciang Pasian in bang gen a le, tuni a patin na min Israel hi dinga thupha na ngah ding hi. Kineih khem sese kei inla, na hihna thei Pasian zingsang simin hat lo ka hih man, hatna thuguk nang nei teh. Hat lo mi ka hi zong hat theihna thugukte, mawte, kei a ding Topa na nei. Zingsang simin na samsin dih. America le Australia a Pasian nei loten a neih loh lungdam ngeungauna, nuntakna hanga lungkim ngaungauna, nasep senpi ta kei le zong Topa nang nung kituahpih lungdam si e cihna nei ding na hi ve vua. Tua hi leh inn tung pan khong i lengkhiatte om nawn lo ding e, Kuala Lumpur te. Lungkim thei lo i hih ban hih gam a piang lo zuhak nangawn i huante om nawn lo ding e. Bang hang? Tua sanga nuamzaw Pasian ompihna ngah ta i cianga. Australia, America om napi a nupa lungkim thei lo a kikhenkhente, tate tawh zong kiho lo a innsung khat a om khawm a phone kikhoih sansanten a neih lo Pasian sungah nopna hih gam a zong nei thei na hi uh maw? Eng vek kul tuan lo e. Ung pai mah dih uh. Lungkham sinkham a a buai tampi mah om hi ung e. Tate sang fee ding mah tawh inn om man lo liang sum zong mah zong Aussie America dim veve e. Hih lai na buai bang vua. Bang hang kumpi sanginte hoih lo, private sanginte la man tam ahi cianga. Kum khat dollar 20, 30 bang bei thei ahi cianga. I mu man lo dek liang mah sum zong uh e. Pasian tawh a kithuahte mah leitungah hampha hi maw? Kei Topa thupha tawh zawn le hauh tuan kha ka hi a. Ka neu lai uh hau. Tangval ciang zawng. A nia tuan kha. Zawn pan hauh bel nuam in, hauh pan zawn bel nuam hi net kei. Guai. Kawlgam khawng a sang siapi khawng in hih lai a kuang sawp bel baih kei mah inteh. Ciamnuai a ka gen hi lo. A hehnem nuam a ka gen ahi ve. Kawlgam khawngah bangah contractor khawng hi inah ka lawmte hih lai tung ahi man ka gen hi ei aw. Kawlgam ka kithuahpih nuam a sa mahmah ta. Ahi hang Kawlgam migilote siatsakna hanga hih lai a kuang sawp ka lawm om e. Haksa pi a a boih sin teng uh zat theih nawn lo om e. Ahi zongin tua kim laitak nangawn Topa nasepna hi kei ka nuntakna man neisak, nang tawh kithuahna hi a cih theihna Topa nong pia thei maw? Sum le pai hi kei ung manphasak, nang sihpih tak ung sa lawmlawm na hih man a manpha hi. Tua pen leitung in ung pia thei lo ahi maw? Piangthak loten tua nei lo. Si leu vantung tung lo ding uh hi lailai. Hehpihhuai dan uh. Ei mite bang i hehpihhuai phadiak dan. Leitung a la nuamsa lo, si leng vantung tung lo lailai ding. Kua ka ding ka gen uh zong za khin ni, ka gen zong za khin ni uh cin a, ka u Lian Bawi tawh ong nusia khin ta mah, ong sihsan khin ta inah. Ko ka niu a kham theih su thei zel kai ciang ka unau a. I unau a, a sia lam a i kithutuak zong bel i vengte nong thuak la mahmah bilbel. Ni khat zatlan kai a tu le America te guaktang phialphial a tuipi kianga beach a omte maw, sa khawng e mai ci a om uh le ka sanggam pan en ina, amau hampha tak uh e ci. Bang hang maw ka ci le, hell pai ding veve nopsak tuak lo ci. Ei pawl hell la pai ding leitung a la nopsa tuan lo ci. Ken tun ka gen bel Pasian nei ta kai ciang maw u, a dam lai hi le maw. Ken Pasian na nei ta kai ciang eite gel i kithuah lai bang lo. Na nau in Jesu na nei ta kai ciang vantung la tang ding inga, leitung a la nuam a sa hi veng aw ci ding e ken amah ke. Heng ka cih theih ding amah om nawn lo. Sinthu nang bang a diahduaite Sian in tong a ciam ci. Khat veng simsak lai ning aw. Laukha liangvai laidip nemte Sian in ham bang huai ci e. Sian munah a muang ding ci e. Na liangvai den un aw. Liangvai lua na hih man midang sam lo, Pasian bebek mah sam na hi den in aw. Pasian bebek mah na kisap ahih lam na theih ciang, Pasian bebek tawh zong na khempeuh senpi ahih lam thei ding na hi ve. Mim bang thum a lawk bang taute Sian in lum bang sung ci e. Nunnop damtui luan ci e. Topa kei nang lo tawh hi thei mahmah lo. Ka boihte, ka bangte bangmah hi kei vio, nangmah hi vete thupi cin Pasian kiang na tautau sin dih. Nunnop damtui hong luan ding hi. Na sinthu nang bang na diahduai dih. Sian in leitung luah ding tong hong ciam hi maw. La ka deih mahmah Khristiante la a kiphuak masa lam pawl hi ding. AD 300 400 kim a kiphuak khat. A Mangpau in ah hong gen ning in ah ka lot ngah. Tua ciangin ah ei pau in hong let ning in ah tua ci in ah hong zo ning in thu ngen in ah dotna le dawnna lam a lut ni maw. What language shall I borrow to thank the dearest friend? Bang kammal kawm zezen ding ka hia, lawm hoih pen nang tungah lungdam kong kohna dingin. For this thy dying sorrow, thy pity without end. Kei nung hehpihna, kei nung lainatna bei thei lo hi a, ka lawm hoih pen Jesu aw. Lord, should I ever fainting be, never, never let me outlive my life, my love for thee. Topa, ka thanem ni ung tun khak ngeingei a, nang kong taisat dek ngeingei leh ung that mai in. Nang ung nusia, na itna a taisan mi khat ung hisak ngei kei in, ci zen hi ve i la phuakpan. Lord, should I ever fainting be, never, never let me outlive my love for thee. Nang kong itna a taisan, a pelin a ung nungtasak kei mai in a ci. Tua senin Pasian na sam dih uh. Nang kong it loh lawmlawm sang ka nuntakna ang la zaw mai in a ci dih uh. Topa nong itna na nuntakna ang kizel dinga, vantung la luah ding, leitung la a luahte hi ding hi hang. I mitsi dia thu ngetsak nuam i ngei aw. Pianthak nadingin a mai a pai kul kei. Ei tut mun a tua Topa ka nuntakna ang pia ing. Vantung le leitung tawh kisai-ah nang ka nuntakna ong ap ing cih tawh zong pianthak theih hi. Tua bang a ci nuam na mu leh na khut ung lik un thu ngetsak nuam hi ngei aw. Ung ding khe sese keu na lik ziau vaw. Lungdam, Topa nong mu. Lungdam, na khesuk vaw le thu ngetsak ning. No zong na lungsim ah thu na ngen un. Vanglian Pasian aw, na mai-ah khut ung likte na mu a, kei it sang nang na it zaw a, a nu le pa uh it sang nang na it zaw a, nang singlamteh tungah na sihpih hi. Hehpihna tawh nangmah tatkhiatna hang bekbekin vantung a ngah le leitung a nopna a ngahte na hisak in. Tuni nong kipiakkhiatna uh nang na thupi simin Topa aw. Upna neuno tawh kei kong kipiak lai-a nong sang veve a, hih ciang nong tun mah bangin tuna upna uh neu kha inteh Topa, ahi zongin a uppa uh lian na hih manin Topa aw, nangmah in Topa lam tawntungah na na makaih in. Jesu min tawh kong ngen in kong thum hi. Amen. Lungdam ei. Na tu hithiat lai un la, la khat sa ni ei maw. Music zong kisam lo. I aw vive tawh, i Zo aw tawh, i Zo music tawh. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, Ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. I upna a let veva kisam masa lo ahi aw. I uppa a let ding thupi ahi aw. Leiba tung lohsak zo in te cia i va up peta zong a kisam masa hi lo. A sum a na neih lihliah ding a kisam hi lele. Hong lohsak ding penin i uppa, i upna let teta kisam masa lo. I uppa lian lo lel hi a man hong kem ding ahi aw. Kuala Lumpur a zong hong kem ding hi. Khatvei sak kik sa lai ni. Ahi hang ka uppa ka thei hi. Amah muanhuai hi. Ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Amen. Lungdam ei, benediction hong gen ningin, dotna le dawnna om nuam lote ciah thei. A om nuam laite minute 5 sung hun kipia in na tu tuantuan lai un maw. Benediction hong gen ning. Thupha.